Hello and welcome back to my channel. Hope kuri ase sob manu bhal ase kona. Aji bi ekta video loi na ase. Etu tu aji hoa laga issue na, problem manu khan face hoa dikha karne. Ajikali tu Aoleang time ase na. Acha, etu pela kide sobke Aoleang, happy Aoleang de. Aoleang salam etu janai di ase Konyak khan ke. Aro Phom khan sai thakise koile tu happy Monyu na, Monyu salam de. Etu bi janai di ase. Aro etia Aoleang time ase, manu khan dukan te saman lobole chawlo olai, nohole Aoleang, nohole tu Monyu laga mangso kinibole na, mangso kinibo karne tu payment tu ajikali bishi bhag tu cash nohoi kena online te payment kuri manu na bishi bhag tu online transaction kuri. To online transaction kura time te aji bishi issue olai ase de, bank la server related issue na. Etu ki ase koile payment fail olabo, nohole server is not responding kobo, nohole tu payment tu fail dekhabo, aru apni la poisa tu deduct hoi jabo na, poisa deduct hoi jabo. Ena hoina aru apni la account te aru etu nokharabo. Aru apni pa patha manu kiba aru napunjibo. Ena hoina bishi manu etu issue face kuri ase na. Etu karne dukan khan hoile bi eneka ekjon pa eneka issue log paise koile tu, eneka poisa phasa dikhile tu next wala customer ke tu, "Ai, aji tu ena ase, payment nokuribi," ena kobi na. Kile koile same dukan te charjon pasjon phasi na aha bi dikhi ase moi na. Aru sadi khan ke pathai bi moi ke pathai ase kotha. Naja karne aru by chance karne koina alag ke bi pathai ase na. To tinta jaga te aru tinta charta jaga te poisa kati ase na. Aru etu poisa tu nokhorai. To network bhal hoile bi olop time lagibo na etu karne. Etu ba para tak dukan khan hoile bi, nohole tu sadi khan ke patha hoile bi, nohole tu kun ke patha hoile bi payment issue olaise koile tu, aru poisa tu deduct hoise koile tu, aru etu tu try nokuribi de. Server issue thaka tu try nokuribi. Alag issue pa fail hoile tu poisa tu nakate. Hoile bi etu server issue thaka bi moikhan try kuri thakile poisa tu kati thake aru moikhan account te ahibole olop time lagibo na, etu karne etu koi di ase. Aru eta bishi manu poisa tu deduct hoise na, payment fail hoise, moi dekhai ase de, eta ekjon manu la dekhai ase, eta aha laga. Sabi tai laga, tai payment tu four five times kurise na. Aru etu naja karne aru alag alag ke bi kurise koise tai. Sabi. Etu alag jaga te bi kurise. To tai la poisa tu etu payment tu fail dekhai ase, hoile bi etu tai la account pa tu poisa tu katise na. Ekbar kata nohoi de, four five times kati na ase tai la poisa. Aji ekla na. To janibo lage tai bi na, balance tu kati ase. To ekbar katise, ja nai, ena hoile tu aru nadibo lage na. Payment nokuribo lage na. Aru tai bar bar try kurise, poisa tu sob payment te poisa katise, hoile bi tai tu aru etu tu eta tak refund pa nai. Aru tai pa patha manu ke bi pa nai. Na, ena hoina mon dukh kuri na ahi ase. Etu karne ena dukh paise koile tu, eneka payment server issue thakise koile tu para tak payment nokuribi. Hoile bi, moikhan karne khushi khobor tu etu ase ki payment ena fail hoa ke poisa katise koile tu apni eko chinta nokuribi, mon dukh nokuribi de, panic nokuribi. Apni ke within 24 hours te etu poisa tu ahi jabo de. Within 24 hours te etu tu apni poisa tu refund hoi jabo apni la account te. Aru jodi 24 hours nohole 48 hours piche te bi etu nokhorai na, account te nokhorai koile tu moikhan issue raise kuribo. Etu tu apni ba kotha kotha Google Pay ba apni pay kura fail hoise, deduct kurise koile Google Pay ba issue raise kuribo, nohole tu etu Paytm khan hobi ki hobi tate ba pay kurise koile tu etu la ba issue raise kuribo, ena hoina ahi jabo. Etu karne payment katise, poisa katise, tai ke punja nai, aru moi la bi katise koina ena mon dukh nohobi. Jodi 24 hours piche te, nohole 48 hours piche te apni ke poisa etu refund kura nai koile tu comments te likhi dibi na, 48 hours hoise, nohole 24 hours hoise, poisa aha nai na, poisa return hoa nai. Ena hoile tu moi etu issue kina raise kuribo, etu dekhai dibo. Eta tu bishi lamba chora hobo, etu karne etu issue raise kura tu nedekhabo. Hoile bi apni khan eko mon dukh nohobi koina etu koi di ase. Aji sob manu etu issue face kura dikha karne etu short pra etu video ani dise, sai dia karne thank you. Next video log pabo. Hey, bye bye.